Invictus Games on lõppenud. Sel aastal osales 17 riiki ja üle 550 sportlase. Eestlasi oli võistlustules 15. Koju toodi 8 medalit. Nendel mängudel ei olegi oluline medalisaak, vaid oma võimete proovile panemine ning vaimsete ja füüsiliste piiride nihutamine. Paljud inimesed võivad lihtsalt alla anda. See on suhteliselt selline tume aukus tuleb välja ronida. Ja kui sul on sellised üritused olemas, kus on teised sellised haavatas saanud inimesed ja kellega kokku saada, siis minu arust on see positiivne. See feeling või see tunne, et olla ise siin sees, seda ei saa kirjeldada, seda peab ise nagu kogema. Mul on tunne, et kanadalased on püüdnud võtta parima Orlando mängude korraldusest väga, väga suurt rõhku on pandud vabatahtlike ettevalmistusele, et nemad on väga pädevad alati aitama. Eestlastel on abiliseks eestlane kohalik, kes Kanada sai. Eelmise aastaga kindlasti on sportlikumaks muutunud. Minu arust on need väga vajagud, et inimesed saanud kokku, saad rääkida, saad arutama oma probleeme. See motiveerib, annab eesmärgi treenida. Need, kes ei ole veel seda kogenud ja mängudel käinud, et nendele see on pisike impuls. Järgmine aasta võiksin ka mina proovida. Suur tänu korraldajatele, suur tänu asjade organiseerijatele, kes on lubanud ja võimaldanud kaasa tulla meie lähedastel. Siiralt tänan meid. Suured tänud. Anything is possible.